cut. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath tin liɛŋ kɛ ruaacni kɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ naath tin kɔn tin bee kä Nuer Online TV. Dee ran nir malä kɛ nhiam, dee wä kä yɛmɔ. Ɛn min ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛnɛ, ca lat ɣöö thil liɛŋ rɛy wec kä South Sudan kä kumɛ min te rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä buɔ̱n tin kɔn yan kä South Sudan, ca lat ɣöö jɛn bɛ kueny gui̱i̱ni kiɛ kueny kua̱ri rɛy wec kä South Sudan bɛ jɛ pen. A jɛn da̱a̱n ba liŋ kiɛ banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuakni kɔ̱kiɛn. Kä nhɔk bɛ ji̱n ɣöö deri ca̱r ɣöö deri jaak gɔr piny kɛ kɔr kä mi ci video kiɛ lɛr ɛmɛ mi ci jɛ liŋ. Banɛ cu rɛy lat in da̱a̱n lät kɔnɛ. Ca lat ɣöö ci naath ɛ tin lat kä mal rɛy wec kä South Sudan, ci kɛn ɛ lat ɣöö thil liɛŋ rɛy kumɛ kä South Sudan, kä buɔ̱n tin kɔn yan kä South Sudan, nyothɛ jɛn ɣöö ci mal bi wä kɛ gua̱a̱thdɛ, kiɛ ci mal cɛ bi te rɛy wec kä South Sudan, kɛ jɛ ruɔ̱n 2024. Ca lat ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tin dee kulɛ yɛn kueny gui̱i̱ni kiɛ kueny kua̱ri kɛ jɛn ruɔ̱n ɛn bi ben mi mɔ ruɔ̱n 2024 kɛ pay wɛɛrɛ, ca lat ɣöö ŋot ɛ ka̱n kä kɔn la̱th lät. Mi nyoth ɣöö ti kueny gui̱i̱ni tëëkɛ diw kɛ jɛn ruɔ̱n ɛn bee. Ram mi la Major General Charles Tai Gitwai, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö cɔl ɛ kua̱r kumɛ kiɛ kua̱r South Sudan diaal ɛn ɣöö kiɛ kua̱r buɔ̱n diaal ɛn ɣöö dee kɛ mal ëëdan ëë ca tha̱a̱ny kiɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ca rialikä kɛ ruɔ̱n 2013 dee kɛn guɔ̱r kɛ luɔtdɛ. Cɛ lat ɣöö mi ka̱n Unified Force kiɛ tin kɔn tin go̱r jɛn ɣöö dee mal ɛmɔ dee kɛ la̱th lät kɛ kui̱dɛ mi ka̱n kä kɔn rialikä thilɛ kueny gui̱i̱ni mi ba la̱th lät. Ku naath lɛ jiök ɛn ɣöö dee mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013 ëëdan kiɛ kɛ run tëë ci wä dee jɛ yi guɔ̱ɔ̱r kiɛ dee jɛ luɔ̱th. Kɛ ɣöö kɛn ŋuɔ̱t tëë kɔn tëë yan kɛ ɣöö ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bee kiɛ ruɔ̱n 2024. Cɛ lat ɣöö mi thilɛ mi ca ni la̱t kɛ Unified Force kiɛ dee in tin kɔn dee na kul gaŋ mi ka̱n kɛ la̱th lät thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t kɛ jɛ kiɛ bi mal bɛ wä guäthdɛ rɛy wec kä South Sudan. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ la̱t. Ca nyɔk la̱t gua̱a̱th ɛmɛ ram min cɔal kɛ Doctor Martin Elia Limoro. Ɛn Doctor Elia Limoro tëëkɛ ruac mi ca la̱t. Cɛ lat ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi ca la̱t thi̱n ɣöö dee Unified Force dee jɛ la̱th lät. Duŋni ɣöö ca kulɛ lat ɣöö ba jɛ la̱t ɛn mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ luny jɔk rɛy duɔ̱ɔ̱li tëë cɛ wä la̱t kä United States kɛnɛ wä dee gua̱a̱th dul kä kamdɛ kɛnɛ Putin kä Russia, gua̱a̱th ëë cɛ wä. Kɛ ɣöö mi cɛ luny jɔk, dee tin diaal in kɔn in go̱rkɛ kɛ kui̱ Unified Force kɛ wädiɛn la̱t, dee jɛ la̱th lät, ca jɛ lat ɛnɔnɔ. Duŋni ɣöö ka̱n ɛ la̱th guäthdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛ cɛ luny jɔk kä kɛn guäth duɔl da̱ŋ rɛw tin kɔn cɛ wä thi̱n kä ŋot ɛ thil mi ca ni nɛn. Ca ruac nyɔk kɛ la̱t ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ɛn ɣöö ca gua̱a̱th tɔɔt ca jɛ ŋɛw kiɛ ca jɛ tok rɛy mal kä min go̱rkɛ dee wä guäthdɛ kiɛ kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni. Duŋni ɣöö ŋot ɛ thil mi ca ni nɛn thi̱n ɛn maldan latkɛ. Thilɛ mi ca ni nɛn ɛ nɛy tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Ŋot ɛ liɛpkɛ ni kɛ kɛ ɣöö mi kɛn kumɛ mɛn te nhial, kumɛ mɛn tekɛ thi̱n kɛn kua̱r di̱t, mi kɛn kɛn kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl, ɛ bi kɛn lat den ɣöö ɛ kueny gui̱i̱ni a kua jɛ lat kɛ guäthdɛ, thilɛ mal mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cut, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.